voina kan zer tur bika hian Bible thu nei na Bible authority chungchang thu kan zer tur ani a Bible hi bu somruk le paruk mi rang te ziak ani te kan sei to a mi rang ziak hun in hlat tak Genesis le thu puan te chu a in hlat em ai kara kum tam takan tla a chu tiang anga ziak te na mi te po mi chu rang ina an ziak te ani a ma se chu tiang ani chung chuan apum pui hen tum big an neya so me an tum big a in thu mun veka so me alai pui a chuanin a in thlung khom vek ani so me in thlun khom vek na chu fa pa Isu Krista chan chin he ani a fa pa Isu Krista local tur chan chin he thu thlung lui lam hian Genesis atangin ziak zong ti the hianin arong bol dan turte alo pian dan turte tin pathian in chutiang ni tura alo ruat dan te akha men riat tir ania chuan thuthlung thar chuanin chung thuthlung luina alo sei te chu ron nem ngatin thuthlung luina asayang taka aron pian tak chanchin te tin arong bol na chanchin te tin khovel tlan na atana annun apek tak dan chanchin te thuthlung thar chuan chiang takin men riat tira chu chuan thuthlung luina sei zong kha adik nge ani ti aron nem geta chu pathian ti ani thuthlung lui a local tura se pathian vekin thuthlung thar jek tu te chu an hna thuron riat tir le in chu min nem nge na chu aron zia tir vele thunga chu tiang te awang chuan Bible he mi hring te chunga le khovel chunga thu nei na nei lo the ni lo thil engkim rel na atan engkim ngai tu na atan kan nun min roi tu ta na thu nei tu ta na man lo thei ani lo khovel le khabudang te chu tiang an ne lawa tin history chan chin ziak na dang a oma sa kho mu suwa thar te po oma khati ang zong nen khan hei hi chu adang dai ani chumi chu chuanin mi hring ten kan nuna thu nei tu ta na kan man tur ani zia chiang takin atilang ane tin Bible hi history dang ang boka ngai mai thei ani na lai chu Israel te chanchin big te Abraham ko atanga an kal kong zong le an nun dan zong te azia ka wangin history lom ati mai thei ome kum tam tak chunga kong sanga mi hring te hna pathianin riat tir na te an ni zoka nam than big anei ma po in kaina le abelate novale ahun laya mi puite chunga ro rel dan te tin babelin sang hun laya pathianin mi puite chunga ro rel dan te tin chumi hnuwa Abraham kovin ama atangin nam adin chawa sumi chu nasatakin a riat big ten lo ni ta ain kol big te an lo ni ta chung mi te history a chuan pathian chu ain puang chhota zel ani chu hei hi adang lam na ni an chan chin ni satlia mai lovin an chan chin zong a kha pathian in puan na in aron pol ta zela ten pathian ruai atir phata tanga pathian ko suwa pathian ruai an ni so zel na kha adang lam na ni history dang anga midang in an lo mi nan lo ngai ni mai theya ma se dang lam em na chu pathian ruaya an kal zel he ni khovel fin na ruai an ni lawa khovel lal te fin na te mi thiam te fin na te ruai an ni ve lawa pathian ruai an ni ahun tak zela pathian in riat tirna kan hu chat zela chu wang chuan mi hring te chunga le kan ngai tu na thu nei tu ani lo thei lo ani history chan chin zia na pangai chuanin nam loading suak le an pluk le chan chin te an sevel nam ne na anin lai chin na le anin do na chan chin te an lal te ro rel dan an lal te in dot chan chin te min riat tir ve nge ya ma se chu ta chuan pathian ron in puan na ang chia kha atel velo Bible chuan mi mal le nam mal som na le sual awang an sual na wanga a khrem na chan chin te le pathian laka anril ruput mang te le pathian in dan apek an ngalo ngai dan le an lo lak dan an lo pum dan chan chin te
min riat tirani Bible hi chuan tin Bible rin tlak na chu mi mal nun a khoi dana hian muania chu achian em na pakhat chu ani pathian du zong min riat tira adu lo zong min riat tir boka chumi chu mi hringin alo pom khan anuna omzia nei thuita em a chelamin emo a thalamin emo mi hring de na satakin a khoi danglam theya me pathian tu hi chuan chu chuanin history ani na mai pia lama khan anei tu a omani te a riat tira chu Bible thu nei na chuani Bible chu sansin ziak satlia mai ne lavin nei tu om ani tlata chu mi nei tu tak a chu pathian ania chu chan kan chunga thuane ni heng hi a thu ten ni te kan sianga chu mi awang chuan Bible chuan mi hring te chunga le khovel chunga hianin thu nei na ane ne Bible chu thuthlung hlui le thuthlung thar om ania asia khun ain hlate ema thuthlung hlui chu Israel fa te pathianin a hruai dan le ain kol dan le anin lai chin dan te ani bera thuthlung thar ro chu lali so pian atanga arong bol dan le zirtir te rong bol dan te ani ve thunga soito angkhan thuthlung hlui chu thuthlung thar hian aron nem nget ani thuthlung thar huna thil lo thleng tur te thuthlung hlui nan soya cha lo thlen tak ngei dana kha thuthlung thar chan aron nem nget ve thunga ziak tu dang tai te mi sang te mangin pathian aron in puanga chu chuanin thuthlung hluia pathian thu lo soi to te chu anron nem nget ta ni a hun te in anglovin in latin aziak tu te dam hun te in kar kum te hi tam in kum za tam taka kara tlama se an thu ziak te chu in lai chin na nget tak nei an ni veka hei hian pathian thu chu nei tu om thuthlung hlui le thuthlung thar po nei tu thu mun le ruai tu le riat tir tu thu mun an ni nge yani ti hi chiang takin atilang ani chu pathian ani chu mi thu nei tu le ai an ma ni riat tir tu zela kha Bible thu ta chu pathian atanga chuak ngei an ni awangin mi hring te chunga thu an nei tlatani sa kho tam takhi chu mi hring ngai tu na nei thadeu ten an ngai tu chua thil tha an ngai tu chua te an atanga din an ni thina Christian ero chu Bible in ngat ania athu te chu mi hring ngai tu chua a ziak ani lawa pathian atanga chuak an ni zawkani tin mi ten engwang Bible thu chu pathian thu anga an pom kan ti ngai pathian thu ni ti ang riat bik kan ti chuan pathian thu ngai hian Bible thu ngai hian min riat tira Timothy le khathon pani na bung thum chang som paruk le som pastaria chuan heti hian atia pathian le khathu zong he pathian thok khuma pek ania zirtir konga te thiam lo chantir konga te zil konga te felna zirtir konga te asot bokani pathian mi chu na thatin reng thok tura kim taka in thuamin afam kim theinan te in min riat tira tin Peter le khathon pani na pung khat chang som ni le chang som ni pakhata po khan etihian kan muwa pathian le kha thu ril lok reng hi ma ni in ril fiatur ani lo ti rema support ula thu ril lok reng hi mi hring thuwa chuak ani ngai si lawa mi ten tharau thiang lim tirin pathian hena ta an sei jok thinani athiani cha aum je chu pathian thu chu pathian atanga chuak ani mi hring atange ni lo thu ril lok reng hi mi hring thuwa chuak ani ngai si lawa mi ten tharau thiang lim tirin pathian hena ta an sei jok thinani athiani chu wang chuan heng kan Bible thu ziak zong hi mi hring atanga chuak ani lawa pathian le kha thu ril lok reng hi athiani ma ni in ril fiatura ni lo thu ril lok reng hi mi hring thuwa chuak ani lawa bangin mi ten ate mi hring thobin
tharau thiang lim tirin pathian hena ta an sei jok thin ani atiani chu chan pathian hena tanga lo chuak ngei an ni zia chiang takin min riat tira chu bang chuan kan chunga thu nei lo thei ani lo te he alang ani Bible chuan mi mal hena pathian in puan na thu min rila chung chu hei hun Israel te hun kal chho zela khan ain dotin mi te hena pathian chu aron in puang thina Exodus bungthum changli a khan Mosian hena ain puanga tin lalpa chuan en tura awa peng chu amuin pathian in hnim buka tang chuan a han koba Mosi a han tia tin ani chuan heta hi ka om atia tenia chu Mosia pathianina a ko tanna kha ania hei ahun hi BC sangkhat zanga vel nia soi nia riat ania hei BC hi ahun dik tak riat a har to thina amai ro chu adik thei tur ang bera akum chut ani chuan chumi zo a chuanin Samuela nena pathian aron in lar le aron in riat tir le Samuela pakhat na bungthum chang som pakhata khanin heti hian atia tin lalpa chuan Samuel hena ngai te Israel rama hian a hri apiang te beng akhing ni nia thong zong takin thil kati don ani ti in Samuel aron bele chu BC sangkhat laivel nia riat ani boka sangkhat zanga tangin BC sangkhata tin chumi zo chuanin Elisa hena athuaron seile a chu pathian vek chuan chu lal te pakhat na bung som ni pakhat chang som pasari khan kan huwa tin lal pa thu chu tis be mi Eliza hena alo thlenga tene hei BC zakwa laivel ne riat ani le a tin chu min huwa Isaiah hena aronin lar le a pathian chu Isaiah hena ronin riat tirin lal te pani na bung som ni chang khata khan kan huwa chung lai chuan Hezekiah chu thi ngamin na ti chuan amoza fapa zol nei Isaiah chu anhena alo kala anhena lalpa chuan heti hianati ishung te omdan tur seiro khai idam suak zo don silawa ti in atia atiani lal chung chang thuwa hian zol nei Isaiah hena pathian thuaron seya chu BC za sarivel nia riat ania zakwa tangin za saria tin chu mi zo chuan Jeremiah hena po aron in lar le a zol nei Jeremiah hena Jeremiah hena ain larna Jeremiah bung khat chang nia hianin kan hmuwa Zudalal amona fapa Zosia hun lai alal kum som le kum thumna chuan anhena lalpa thualo thlenga ti in kan hmuwa chu BC zaruk vel nia riat ani le a tin chumi zo chuan Ezekiel hena zol nei Ezekiel hena arin riat tir le Ezekiel bung khat chang thuma khan Babylon rama kebar lui kama chuan lalpa thu sei ka ria a thil ti theina chuan mituama atiani hei po hi BC zaruk lai velami bok nia riat ania tin chum hinwa chuan zol nei kan Bible hunung ber kan nei Malakia hena po aronin lara bung khat le chang hi thua khan Israel ho hena lalpa thu chuak Malakia kutaziak chu lalpa chuan ka hmangai cheuani atia nangni ro chuan enga khan nge min hmangai ni intia esawa chu zakopa unau pa anilavem ni ti hi lalpa thu chuak ani zakopa chu ka hmangaya esawa ro chu ka huwa atlang te chu mun triawa ka siama aro chan chu thaler sihal te ka pe a ti in chu BC zali vel nia riat ania chu thuthlung hlui lambua chon hnung berani ta a khang hun zonga khan hei Bible kan mu angin Bible an thuziak reng hi pathian hena tanga andon pathian ron biakna an nizel ani
his mi fing te fin na awanga ziak anilo chuan Mosia tanga Malakia thlengin Israel te chu an ruai tu tele zol nei te kal tlangin pathianin aron betrina heng te awang hian pathian thu hi arin oma thu nei na an nei ani te he kan voina kan zer lai chu ani elal pana thu malmin som sagro se